Bula. Ai, iko sa dra vakamataka? Ia, sa qai lesu mai na tereni. Me dadabe tu qo noqu office. Sa vakacava? Sa qai lesu mai vei iratou na qase. Eratou baci kaya tale mai na ka ya. Na vakavogi vua. Wete, me cava tani qori? Au vakabauta ni sega ni yaga me vakayacori. Eratou kaya ni bibi. Ia e dodonu me vakayacori. E vakaraitaka na kena rokovi na vanua. Vakarokoroko? Qori e dua na itovo makawa. Cava me ra mai veikilai au kina? Ena mai vakamaduataki kedaru dina. Kila, ia raica, e dina ni itovo makawa e vakaraitaka na veidokai, na rokovi. E vakaraitaka tale na nomu marama. Oqo e tiki ni veiqaravi ni vakawati e dodonu me maroroi. Sa veisau na gauna, sega ni kila na rawa ni tiko na veiqaravi qori se sega. Setiseti, raica ga me vaka e dua na veitarogi, ia daru na dabeca vata. Raica iko mada, dau vosa, ia qarauna ga mo kua ni failtaka na veitarogi. Ei, dou vakarautaka vinaka na kakana. Na vugoqu na via kana ni oti sa vabogi va. Ei, sega ni macala sa vakacava na lovo? Qai tavale oti tale. Tiko lo tavale, sa butu tu na lovo. Mo dou totolo, taga ni vosa na via kana. Wala kai na via kana se. Seti, levu ga na gusumu tavale, mo vakatotolo ga, qarauna de qai berata na basi. Wili, na oka sa wawake tu qo i tuba. Koya ga, vaka tale dua na veitarogi, e daru na dabeca vata. Vaka au rereka madua, na vakabogi va e sega ni baleti iko, qo e baleti au sara ga. Ei, e cava rerevaka, e cava, sa dua tiko na tagane. Ko sara ga qo. A, e dina. Veitalia ke mani cava se cava, na dau mani tona qorosi. Io, sa na qai vacava na siti valavala. Ko tale qai leqataka. Vica na tagasala siko. Dua ga. Cakava na sosoko. Kota, taki. Bula matavuvale. Bula tai. Ia, na yadra vinaka. Bula. Ai, vaka me berabera tale rau na veiwatini vou. Sa vei rere beka o tavale Semi. Sa, ke sega ni rere, eda rere sa lutu tale nona moce. I bubu, e cava e vakayagataki kina na siti vulavula? Ena gauna e liu e dau vakayagataki na masi. Na vulavula e vakaraitaka ni vakawati e vakarau savasava. E dau rokovi. E dau vakatakila ni o yalewa vou e maroroi koya vinaka tu mai na nona bula vakagoneyalewa me baleta sara ga na nona turaga oya na watina. E dau vakaraitaka na dokai vakauasivi vei ira na nona vuvale. Vakacava kevaka sa oti na vakabogi va, qai savasava tu ga na siti vulavula? Se, tiko lo mada, ko dou tara vakalialia. Oi, segai. Qori sa na rairai cibati koya ga na bolo mai drumu, ke sega sa na lade katuba. A tadola katuba. A tu o tagane vou. Ei, tavale, bau cabora mada ga mai nomu buluka ni sote. Au sa tavale, au sa guilecava. Boy, nanuma ga ni dua sa noka. Ni leqa sa vakarauta na magiti. Dou sa kana mada ga na tavalequ, au sa raica tu. Ia, rau sa dabe tu na veiwatini vou. Kemuni sa gole mai na gone. Mai. Naka, se bera ni vakacavari na nodatou soqo. Da vakavinavinaka ni rau sa tiko na veiwatini vou. Na solia sara na gauna oqo vei Buli Dia me dua na nona vosa. Dou rogoci au na makubuqu. Na vakavogi vau e vakaraitaka na vakarokoroko kei na veidokai. E vakatakila ki na vuvale na vakawati e ka dokai. O na dodonu ni caka nomu vakavogi vau ni o maroroi vinaka tiko. Me dua ga na nomu tagane. Waraka tiko na kemu tabua me na tuberi mai. Raici rau mada na veiwatini vou, sa oti na vakavogi vau. Sa mai vakaraitaki vei keda na ivakatakilakila ni siti vou, vulavula. Sa marau na vanua, eda sa marau na vuvale. Vakauasivi na makubu na tagane vou. O iko na ka talei ka isakisaki ni nomu vuvale. Naka, sa mai vakacavari na noda soqo na yakavi nikua. Kerea meda sa cuva sobu na masu.